Hai sin bukuk share ni khuk tui ego jadu kolija bo kisa hendermani khana nyalena bini jadu kolija or samung norbom haingjak khana nyaji tai khana tokjak kangke sari tai khana tokjak yangke bo sari biskango sengte kaham ke rsawi khana rimana bagai norok comment kai saka je seng kaham hime bujinani saya suya rok nongka norok nakadi tai or samung rong bahingjaka sin bukuk share ni khuk tui seng tabu khana nyalani belai na hambai hai jora ya phari man bagai ang asuk to kaham ke tabu bo man chugya kho tabu bang srangin tongja jamani ba abun bagai noro chaya rok tong khan kan nagar lai jadi angani ja mansak basement try khlainai Celani riti otang mungo kera ojadu buras ha khogdo waksha bayro takho matra tebuk shotobo na jadu o takho matra tebuk shotobo o na jadu nobo nokhla o ashima katir o ksa katina bagai norokoma haike no singo jora rui haike ba support khai joto video nai tongai rongo belai no hambai maro norok asuk jora singo support khai angke asuk jora tina hai jora sing kisi misa pono omsuk jora kojogo kaimangla khamu kisi misa norok je subama banyo tini omsuk jora trik sing nongo video rok phunugui tongmano haike belai no joto nai tongai rongo bo paiplaya hambai haike tini hai sari kesang jora wo resam kisa kanaro no nei nyongo sing jora kwbangma romino nongo resam rok video phunugui mayang tongkha sini bukungni khuptui norok bwskango bo nukhana bini video rok resapjak haike tini hai jora o haini hai bobai jora kahamanei tini resapna hanai sing kisi misa achuk laike sari kesang jora o haike puliano lamsago bukungo sini channel no belai na hambai hingke sin bukungo जों दा बिनि खुक्तui रसामुंgo थांलायसिनो तामले कक सानानि रसामुं हापारो फाइलेमा बा रसामुंgo थांलायनो हाइके नों ब रसामुंgo ले रसामना हने वानसखै दं ताबो सिनि लुकरंग किसे साइकेना omong kha chini borom ganangjak Shorobi Debarma tei buni logi rajab kha Taposh Debarma ai bini borongi rajab jak ya prisha kar jamno nang rajab nai hne ang ta khaklai tonga हामबाय हाइके सिनि बुकुंgo हाइके जों बिनि खुक्तui रसामुंgo खानाना दिगे थांलायसिनो आसे कक सालायoi हाइके और रसामुंgo no नोंसिनि लुकरंgo निने खरां गतै बेखे तिनै सारि कसang जराwo रसाबि खोनारसिनाय dere na dere na dere na ya prishekha tongkhor ktalo wairi khe khangar monoyo khani khuturugo huija kok thaino kari shalai kha bebak tong ma
mano khani khuturugo huija kokthaino kare shalai kha bebak tong mano ya prishekha tong khorktalo wairi khe khangar manayo nobar juda shago nang fayo shatung tung fano tong thogo nobar juda shago nang fayo shatung tung fano tong thogo bahai ke jora lai shirgya mui tu khoja gei mayo aya prishekha tong khorktalo wairi khe khangar manayo chumoi bai bakshano kobon tong mahai khorok nei chukhao nukhung khamai watuyo tograi mashai tong mahai imang kemawai palmaya mahai ya prishekha tong khorktalo wairi khe khangar manayo hambai belai no hambai hake sini bukhongo belai keno hambai marwo asukeni ni khorang ketei bai khayei sini lukorongo rsawi khanarma bagai nono belai ke paiplay hambai joto nai tongai lukorok bo bomo haingjaka comment khai sadi bini orsam kena hambai sini bukhongo asukeni ni khorang ketei bai haini haining sungo jora kaham ruwi rsawi khanarma bagai nono belai ke paiplay hambai haike omai keno norok rsamungo khanana musungke gospel rsamung rok bo sini buku share ni khokti norok rsamna ni khanana musungke comment khai sadi tai buskango sing omai keno nongo jora je mansak rsawi khanarnai haike joto nai tongai joto khapangi mari kising songo haini hai tini sari kisang jorao belai keno paiplay hambai norok omai keno jongo support khai tongdi jeng je mansak rsawi khanari tongo tai rsamani sayarok tongkha norok nakatdi tai omai keno jeng norok phunugui tongai uram ke omai keno rsamung haparono jeng habui nongo phununga hanai jeng phaikeba omai keno jeng je mansak tinin bagai asung laisinai joto nai tongai lukorongo belai kena hambai hingke paithago chini buku share nobo belai kena hambai belai no hambai tinin bagai asung situng